Awe nos ta na e apertura di konferensia di DUCAFEN, ku ta e Dutch Caribbean Alliance, ku ta kooperá ku e diferente paisnan den Reino, dus Aruba, Kòrsou, Boneiru, pero tambe Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius i tin tambe Trinidad and Tobago, bo tin PAHO tambe presente i RIVM, ku ta e entidat eigenlijk ku ta enkargá ku salubridat i naturalesa na Hulanda i ku su representantenan akinan. E ta un konferensia entre profeshonalnan i representantenan diferente di e paisnan i e meta ta pa asina por yega na interkambio di informashon, kolaborashon i tambe bo por bisa pa asina yega na sierto puntonan di atenshon pa e diferente paisnan. I e ta hopi importante ku nos paisnan ta koperá ariba e tereno di salud, salubridat i ku durante covid esa e inisiativa aki a inisiá pasobra durante covid a mira a bira bisto ku paisnan mester koperá riba tereno di salud i esaki a si a kontinuá i tin tambe e vierlandenoverleg, tin diferente netwerknan ku ta a wòrdu lantá òf plataformanan ku a wòrdu lantá. I ta kontinuá ku e trabou. I awe nos a mira un bunita inisiativa i Aruba ta e anfitrion i mi tin ku felisitá RIVM su representante pero tambe Directie Volksgezondheid, señora Judelka Briceño i tambe diferente profeshonalnan ku nan na Aruba di nos ministerio tambe, señora Clarian Cruz ku señor Clayton. Cruz ka yuda organisá henter e e bo ta bisa e komití ku a zòrg pa e evento aki bira realidat, un bunita evento, kontenido hopi fuerte, hopi bon i awor ei mi a kaba di presensiá un diskurso di profèsor Duits ku ta di e Rode Kruis na Kòrsou, e tin diferente funshon, sinembargo el a trese algu hopi importante dilanti, nos ta distinguí entre e bo ta bisa e salud físiko, salud mental, pero tambe tin salud sosial. I esei hopi bia nos ta lubidá i el a indiká tambe ku pobresa ta relatá na salud. Hopi biaha nos no ta mira esei i nos ta mira solamente nos ta krese finansieramente ekonómiko, pero nos tin ku invertí tambe den e salud aki di nos siudadanonan pa asina nos por prevení tambe. Dus den e sentido akinan mi ta kere nos tin hopi na e diferente diskursonan ku lo sigui tambe.